Dębica to od kilku lat miasto objęte całodobowym monitoringiem. Monitoring ułatwia pracę nie tylko Straży Miejskiej, ale także pomaga w pracy policjantom. Zainstalowane kamery rejestrują obraz z różnych niebezpiecznych wydarzeń, jakie mają miejsce w mieście i przyczyniają się do zatrzymania sprawców kradzieży, rozbojów czy chuligańskich zachowań na ulicach zarówno w centrum, jak też w innych rejonach Dębicy. Sylwester Bieszczad, komendant Straży Miejskiej w Dębicy, podkreśla, że monitoring przyczynia się także do wyjaśnienia wielu przestępstw oraz jest często dowodem w postępowaniach sądowych. Kamery miejskiego monitoringu rejestrowały na przykład bójki między kibicami oraz rozboje w rejonie Iglopolu. Z ostatnich ciekawszych zdarzeń to koledzy mi tu zgłaszali taką sytuację, że była taka interwencja w piątek około godziny 22. 10 kibiców szło z Wisłoki, z terenu jak gdyby opanowanego przez kibiców Wisłoki na teren Iglopolu. Strażnik wyłapał tą sytuację, powiadomił policję, patrole straży i policji razem się udały do tych kibiców. Udali się do tych kibiców, osoby zostały wylegitymowane, część tam uciekło już w trakcie, zobaczyli policję i straż. No i sprawa rozeszło się, że tak powiem, o niczym. Nie było żadnych bujek ani pobić. No, często się to podobno zdarza na terenie Iglopolu, że kibice zwaśnionych drużyn się biją. Także z ciekawszych sytuacji ostatnio ta była ciekawsza, zakończona pozytywnie, myślę. Obecnie na terenie Dębicy zainstalowanych jest 30 kamer, które obejmują m.in. strefy parkingu w centrum miasta, rejestrują wypadki drogowe, mogą także śledzić miejsca, gdzie przebywają w nocy osoby bezdomne. Jak podkreślają włodarze, w planach jest rozbudowanie miejskiego monitoringu i powiększenie liczby kamer oraz punktów, gdzie zostaną zainstalowane, ale ze względu na pandemię i brak środków zapewne ta inwestycja będzie realizowana dopiero w kolejnych latach. Monitoring się sprawdza, jest przydatny dla straży, dla policji. W tym roku już mamy 50 pism, gdzie policja zwraca się pismami o sprawdzenie nagrań, o nagranie zdarzeń z różnych sytuacji, gdzie mogły być pobicia, uszkodzenia, kolizje lub inne przestępstwa lub wykroczenia, gdzie monitoring później policji przydaje się do tego, aby złapać sprawcę, żeby ustalić sprawcę, żeby udowodnić sprawcy winę. W rozmowie z reporterami Polskiej Telewizji Regionalnej PTVR Mariusz Szewczyk, burmistrz Dębicy, zapewnia, że w trosce o bezpieczeństwo mieszkańców monitoring z pewnością będzie w przyszłości rozbudowywany.